Министрсен Кабинечӗн паянхи ларӑвӗнче республикӑн ҫитес 3 ҫулти бюджечӗсен проектне пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех страхлакан медицина фончӗн хыснине палӑртма тӑрӑшрӗҫ. Лару кӗске пулчӗ пулин те унта пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Муниципалитет ертӳҫисем калаҫӑва видеоконференци майӗпе хутшӑнма пултарчӗҫ. Чӑваш Ен бюджечӗн тупӑш калӑпӑшӗ ҫитес ҫул 33 миллиард тенкӗ ытла пулмалла. Республикӑри тӑкаксен пайӗ 37 миллиарда яхӑн ҫитмелле. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑл мар лару-тӑрура ӑна йышӑнма тивет, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫав вӑхӑтрах хальччен пурнӑҫланӑ социаллӑ тытӑмри тата ытти палӑртнӑ программӑсене малашне те пурнӑҫа кӗртсе пырасси пирки каларӗ. Ҫитес ҫул патшалӑх хысни 206 миллион тенкӗ ҫухатма пултарасси ҫинчен те асӑрхаттарчӗҫ. Муниципалитетсене аталанма укҫа уйӑрнӑран вӗсен тупӑшӗ те самай ӳснӗ. Ача сачӗсем ҫӗклемелли проектсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫак программӑна тепӗр хут уҫӑмлатма сӗнчӗ. Унта ача садне ҫӳрекенсем валли шкулта хатӗрленӳ класӗсем йӗркелеме те палӑртасшӑн. Пурӗ вӗрентӳ тытӑмне 11 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Сывлӑх тытӑмне 6 миллиард тенкӗ ытла. Пурӑнмалли коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫнӗ уйрӑм категори ҫыннисене тата тыл, вӑрҫӑ ветеранӗсене пулӑшусӑр хӑвармаҫҫӗ. Бюджетӑн пӗлтерӗшлӗ пайне ҫулсене юсама, сарма, уйӑрма палӑртнӑ. Республикӑри ҫул-йӗр фончӗ ҫитес ҫул 2 миллиард тенкӗ ҫурпа танлашма тивӗҫ. Патшалӑх агропромышленноҫ тытӑмне аталантарма укҫа ҫаплипех уйӑрать. Ку енӗпе ӗҫлекенсене тупӑшса ҫӗнӗ продукцисем кӑларса хавхалантармалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вырӑнти страхлакан медицина фончӗн бюджетне пысӑклатас ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ канашлура. 2015-мӗш ҫулта вӑл 10 миллиард тенкӗрен иртмелле. Кӑҫалхипе танлаштарсан 3% ытла ӳсет. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Евгений Анисимов, Республика.